Arsa sembah pangastun titiang. Om Swastiastu. Atur puspanjali titiang pinaka nglantur sembah. Banget pamungsur titiang majeng ring Ida Dané sané pradnyan wikan ring sajeroning drama. Titiang ten ja surut-surut nunas pangampura saduaning napi sané aturang titiang wenginé kadi mangkin. Titiang rumasang ayu bagia pisan ring sajeroning manah. Riantukan titiang prasida macunduk malih ring jeng Ida Dané sareng sami. Titiang nénten makuéh jagi panjang atur, mangdané nénten ngetuang sengka ring sajeroning kayun. Nanging cerita praya katur wenginé mangkin amat bineh. Amat bineh. Inggih. Asapunapi daging caritanipun dumugi. Ledang arsa Ida dané aturin titiang miarsayang malih abos-bos. Sakémaon ledang kanambetan titiang. Titiang Seketra Bagong Wisnu Darma ngrumasang ayu bakti. Dumadak dumadik arsa sih Ida Sang Hyang Prabu Wisésa miwah betara-betari sami. Titiang Seketra Darma Gong ping kalih Ida dané sareng sami ngamanggihin karahayuan. Dirgahayu, dirgahayu. Om Santi, Santi, Santi. Yén buka kéné ngayah Ida Anaké Agung, dini ring jagat Semarapura. Makejang sarwa panggih, sarwa asri, sarwa bungah, sarwa nuwun. Rumasa angayu bagia, né rasayang ring sajeroning manah. Yén amonto nyak makelo ngayah dini, tusing naenan kawéntenan sungkel ring sajeroning manah. Swadarmané mangkin tuah nénten tios nindihin linggih Ida Anaké Agung. Luiring utama pidabdab Ida nyujur santi loka, makardi panca kerta. Dénipun tetep pageh salawasya. Manut ring pangadeg Ida, lintang wicaksana, sarwa ujar, waluya sabda widi, sami laksanané waluya marga widi. Ri tambengané jani, Ida Anaké Agung nyaratan pisan mangdané sapangrauh prakanti sami iriki ring paseban puri, mangdané prasida nyemasi masadu ajeng ring Ida Anaké Agung. Né mangkin pang sing énggal Ida Anaké Agung nugrahin nedunin irika ring paseban puri. Gelisan sampun. Inggih manut sakadi atur. Runtuh pawecanan Palungguh Cokor Déwa. Santukan Ida i Anak sampun mawasta kesah yusa jagi ka Pewarangan. Pang prasida nyén ngentosin linggih Palungguh Cokor Déwa. Pinaka murdaning jagat iriki ring jagat Kaukuhan. Né mangkin mapan paripurana sampun mamargi, mangdané sayan-sayan rumagrag pasemetonan Palungguh Cokor Déwa sareng jagat kauripané. Pastika sampun Ida i Anak kajodoh karman sareng putrin Ida i Anak Agung irika ring jagat kauripan. Nah, ini lho, Paman. Maka contoh, Paman bakal serahin gelah. Labdabin buat kajodoh karman gelah. Tapi putra Anak Agung ring kauripan. Bapak Bupati, Bapak Gubernur deh. Jangan, Tuan, jangan. Nggih. Nawegang titiang Ratu Palungguh Cokor Déwa. Ida pangkane mangkin dados purun kang titiang matur ring Ida Cokor Déwa. Riantukan wénten kekayuh, minakadi sekar jagat ring kauripan. Yén menahan tuti, mangda prasida Ida i Anak gumanti ngambil awit kawéntenan putri Ida sané asih, sané maparan Diah Nawang Priya. Napi mawinan kadi sapunika? Riantukan sangkané wénten bebaosan manut ring pamargi sané sampun lintang. Pamenangan tu kita. Wantah wenang sinalih tunggil. Ida i Anak ring puri kauripan. Ngiring kawéntenan ring puri Semarapura. Inggih, Ida Ratu. Prabata jeng matur, buka atur pameran. Pang prasida nyambil aku mati ngamat. Minakadi putra Anak Agung sané mawasta Diah Nawang Priya. Yén Paman Anom, kénkén pan Paman, buka atur Paman Anom, tapi ini apa? Inggih Ratu Déwagung, sané banget singgihin titiang. Sané wau pelin tiangé Agung sampun matur indik kayun. Yéning indik manah kayun titiang, boya ja tiang mabina-binaya putrin Ida Anaké Agung ring jagat kauripan. Yéning panggihin titiang sané antes nyandingin putran Palungguh Cokor Déwa, tuah nénten tios I Diah Ratnawangi. Punapi awinan sakadi asapunika? Santukan pangadeg parisolah lan tata laksana I Diah Ratnawangi manut ring uger-uger sané sampun lintang. Sané mangkin, sané mautama tuah kayun Palungguh Cokor Déwa, jurusan sampun ngawilangin. Sané cén sané antes, sané cén sané jagi ambil Palungguh Cokor Déwa, mangda prasida ngambil pamutus sané becik. Sang Paman Agung, Ratu David, punika pamekas wilahe. Inggih, mangkin kalugra titiang Ratu Agung. Riantukan ring tempat kadi mangkin. Nénten sida kadagingin kadi antuk titiang. Wangiang ati titiang ipun dianu, sané ngiring Palungguh Cokor I Déwa. Mangkin cutet, titiang mapamit di mangkin. Mapamit. Paman Anom. Mapané jani, Paman nanging bicara sing adi mangkin. Pasti lo. Gelah anu pas Paman. Paman anu suba madan pamutus kepala. Né mangkin, bangkayang gelah bakal mutus Paman. Muara kemo pang prasida matur kekelan. Pang prasida nyuku tekén pamutusan. Inggih, Palungguh Cokor I Déwa. Yéning sakadi asapunika, untuk pawecanan Palungguh Cokor I Déwa. Indik daging peparamané mangkin. Pastika sampun titiang. Ayo, Paman Anom, né mangkin bangkayang gelah kelawan bakal. Urusan sampun betul. Rasa galang apadang ritatkala anaké agung sampun maparitetes. Limbakan patitis maka duta luiring titi pangaturan sampun mamargi di dalu. Adi, mapané jani beli magegéson, mautsaha tur ngrincikang Paman. Né unduké jani di jagat Cemara, Adi nasi penawak, mapan beli suba sayan-sayan lingsir. Yén jumah kangering uga, sing nandang duit aturan, sing pang sing ada aji awak tua, ngesiang tua. Patut né, beli suba ngwana pas, temu ketengan. Itu. Sari, Sari. Tuh suba sanget kena hamba. Kémaon sepetanggil Paman Anom, mangda timbel. Kénkén perné, pangénggalan Ida Hyang, nemuang jago Paman. Mula kumasikian, anak kira. Ditu lantas Paman Anom matur pacang nyambungan pawarangan, nyangkepan Ida Hyang. Wajah putra lanang diagung. Dosa sanget Ida Hamba. Keturunan Paman Anom. Bali ngutus Paman Anom ke Puri Kahuripan. Pang prasida Paman Anom memang Kahuripan. Matur majeng sanget. Merasa ngetut nang kahinan kosong. Matang penawis salah. Bener, Sadin. Iraga dadi manusa, pastika akéh-akéh. Ageng usaha, kémaon yéning nénten nyaseta. Nirdon pawican diri. Nah, Adi, mai makayasané sangkaning Pak. Pakai. Jalan kita sangat jauh, Pakai. Jalan kita sangat jauh. Mana kita mencari lampir? Di sini aja, Pakai. Cari sini joget sini. Wah, nggak apa-apa. Joget sini. Wah. Baju boleh, baik cari balian. Nyén cari balian. Sini. Nyén cari balian, sini 1000. 1000. Oh. Tadi kalau cek 1000. Itu yang padat di rumah. Hanya tidak padat sih. Ini aja. Sisa saya buku nih. Nah, kita sekarang ini kita. Tidak. Ibu-ibu. Nasi kukus sambal. Wéh, jang nasi kukus sambal ya, wéh, manci. Engkén dulu gitu. Tuh, nak gitu, Mas. Udah, Lek. Tiang, Dek, dulu. Nah, jangan tiang, Dek. Nasi kukus mabe sambal. Ai, nggih nika nasi kukus mabe sambal. Jaja dina kamas mana? Yén wénten ida dané jaja dina sing ada bobor, kanggoang kamas kawadahé. Biu kayu nasak bulih. Niki wénten ada biu kayu nasak bulih, pang nasak kabrik anggé. Ada mas ada perak. Nggih, yén ida dané né matur pasti nganggé mas, yén sing ada mas kanggo sembrodak. Eh, itu gitu. Nggih. Ci sing ngidang ngartiang, nggih. Nah, ci ngartiang. Nah, ci ngurewa. Nasi bubur mabe sambel. Tukang kabuh nasi bubur sambel. Eh, oh, gitu. Jaja dina kamas kawadahé. juga. Nah, yang ini mungkin ini tuh nah. Nah, cai, ya, ini nih. Nah. Ya, siapa ini, Ci? Adi, adi Nyoman, adi Mangkut, beli, beli sambat, kuda beli mengacung dia. Adi, adi Nyoman, ngopi ngehan, beli, beli sangat rasa, terasna hidup semati. Beli sangat rasa, terasna hidup semati. Apa itu gacrit? Yén Nyoman nyak pasti magacrit. Oh, begitu. Oké, ada né lagu suku Musoljak itu. Oh. Nah, jani ada né lagu ngiring anaké agung, satu bagus lan mawibawa untuk anaké. Nah, ini anaké. Ini anaké dulu. Cokor I Déwa. Yén sing parekan duéné ngajung Palungguh Cokor I Déwa, sira maling. Inggih, Ratu Agung. Menawi patut pisan, kadi atur nyaman titiang. Paman suba nyamplok tunas ajah pajeng ring Ida Lingsir. Kapaica samaoran makadi. Ri tambengané jani, Paman nawang. Ajin kelawanipun gelah, ngutus Paman Anom tangkil ka jagat Kahuripan. Né ané saletang gelah, Paman. Ngantosang sapangrauh Paman Anomé saking jagat Kahuripan. Nyungsung sané mawasta panyawis saking jagat Kahuripan. Né ané ngaénang gelah rasa angayu bagia ri tambengané jani. Titiang sareng jamaah titiang ngiring Ratu Agung. Dija malih Ratu Agung. Siap, tiang ngiring Ratu Agung. Inggih, suksma antuk persembahan jani. Kéwala sinambi gelah ngantos orti saking Paman Anom ring jagat Kahuripan. Pamekasné jani iringang gelah malu masandekan ring Puri Semara Putra. Nah, nénten risampun gelah prasida masandekan, nah, Paman Makadana, pang prasida nyan ngortayang Paman Anom sampun rauh saking jagat Kahuripan. Inggih, Ratu Agung. Titiang sareng jamaah titiang ngiring Cokor Déwa ring dija malih. Inggih. Paman Anom, mai malu. Duaning Paman Bentir sampun prasida ngiringin gelah kapuriang, ngiring Paman Bentir. Malih ngiringang gelah prasida tangkil ka jagat Semara. Bisa jalan. Luas! Gusti Yaksa! Galang apedang! Teguk! Tegul! Wong anulik! Anu wong angulik ageng! Saurip wong kadi agung! Maka semaya ngawas sang jagat! Apa ngadep? Akasa kelawan pertiwi. Lekasang kada empat buta anu ngalaken. Acana, jiwa Brahmana. Menadi manik sesuku, sini mani, waluya, sang sunya metu. Sing pocol agung ngredana nunggangan. Sabda Bayu Idep ring Setra Ganda Mayu. Amuja amuji, tiang-tiang ning Bayu. Kebiar suécan Ida Hyang Betari. Sumurep ring angga. Eh! Sangaten dala kauripan. Wah, buin akejep cai nulih gumine. Jiwa premanan cai, ada di kepalan liman wakine. Sing ada-ada ada bakal nguripan cai. Kengken pan cai latapin. Wah, wati, suba resep. Bapak-bapak anggon cai jalan. Aduh, gelang buah basang anggon cai tata. Buat tetegang purine dini. Gimana? Suba ring telun pacang wake. Apa Ané bakal Sang Duta metu saking Semarapura. Wala nyaratang panak cai. Kena cainé. Pamesikan tongos cai memang kémaon. Kéwala lelampahané bakat pegat di tengah marginé. Sing buungan semeton Duta. Pastikang waké bakal dadi caru ditu di tengah alasé. Beli Agung, sing pepegatan satuan beliné niki. Saha ngruduk kanti barak guing muman beliné. Yéning jemakan tiang cara sampiné kena latih. Uyang kema mai, kéwala tuara nyidang ngudiang. Héh! Liap-liap cara lubak cai mai. Lu ngasih kuangan cai dia ke wakil dia jangan anak jagung. Men kéngkénang beli nawang, sepetekan tiangé mai. Yén amonto ngretep munyin beliné, cara grudugé sasih kaulu, liunan uyut, kéwala tuna yéné. Beli ban beli nyiligang. Corahné, lubaké bakal napak. Angsah gewegan cai mabete. Pada bawaké masamuni, pada lu cai lapatang laos. Bang gelap lima, ngangsan tegak cai menék ka papan wakilé. Apa suba merasa aib kedirian cai? Éh, né macan gading, tosang jagat pejalakan. Kanti mai, alinggih dadi praganti ring Semarapura. Cai sing nawang, apa né suba langkahin waké? Tan hana wong adelik, tekéning Ni Agung. Apan sing ngenah batun selematan beliné, putihné gén meledru. Mataé lebihan kén sampi punyah. Sangkalan sing baan menotan nyama, béh bengong cara macan galak. Minab kondén teges ban beli ngekuat nguakasan entar. Nugalang kuping agungé madingehang. Kanti mapagin jalan tiangé mai. Gedé kena anaké ngalih tetadahan. Apa titik cai mai? Beli matakon, apa awinan anem mai? Sekondén nyautin patakon beliné mabalik. Men beli, ngudiang dini di tengahing alas. Apa kal titik mai? Mabalik turi, cai. Nah, itu yang penting. Karena waké ada dini, sing ada lén, bakal ngancut sarénangkan cai. Nah, ngadéng-ngadéng malu, Beli. Beli nu mitis dini di guminé, kapaica paminem, anggon nyelehin patut tan patut. Apang bisa nyén malaksana, pang sing putihné kadén selem, ulian ngulurin kenehé momot. Widada pratiaksa, mabudi cai mabeteh. Cendek pecah waké cai jani. Ah, anom sing bakal makiré tekén macan gadingé. Yang panusikan baktiné mirib mabesikan ngajak cai. Kéwala bungut cainé, ajak kupewarginé, tusing nyidang nampi tekén munyin cainé. Yén munyin cainé mirib tusing tahu pesan cai. Kéwala, apané semua cai? Diastun, apané sembuhan waké Koes Matah? Kéwala, nyidang ngainan macan gadingé, jelék ketek, bangka. Man, mula cai jelema suba man idup. Sing kanti akijapan barong, baya agung bakal mapak cai dini. Antos jani. Nani. Iya. Iya, kamu tuh. Jadi rasa malami, Gusti Agung. Ulian sakit hati. Nih, ya jadi. Lakar ngedengang aji tolian. Eh, dong saja. Ini udah ya. Eh, sing suud-suud cai ngaé ala. Kadi rasa kondén baan waké mangkihan. Buin cai 16. Gedé mula keneh cainé ngalepan urip wakéné. Uling jema matah. Kanti dadi raksasa buka jani. Begitu anu bab matah kala kala. Ya, ya, iki pamungkasan. Ipati Agung mari kalu pergi jua. Mesiun catur jagat. Api mengarang-arang. Ajrih manah ka. Lawan kala kaki ring mangkin. Oh. Yén mara monto sesolahan cainé, kala rasa bergenjong orang cainé mara. Né waké sing kadene, tuah patut kali jane. Diasta ningkup pancai ngwekasan panca kala raksa. Kondén ngainan singkap bulan batis wakéné. Eh, jangkah cumangkah pakida, anom jak bumatah mentui. Minab tebal sesabukan kalaganta. Ring dija mula-mula, walian. Mapané jani cai dadi raksasa. Sing nyandang buin cai lamis mapecel kapining waké. Yén saja cai sakti, édéngang kawisésan cainé jani. Eh, ya, ya, iki, kala mriki pamekasan, kosan jejak jalakan, rajan pun meakan ya iki. Jangan salah semoga. Ya, ya, iki, karena ciri kata apa? Édéngang, édéngang. Yén mangké. Né tolih. Waduh. Né madan tetekan sakti linuih. Waduh. Panugrahan Ida Hyang Siwa ring Kahyangan Dalem Jemara. Waduh. Mangkana iya iki. Né mapan astok aksana akian cainé. Sayagang paukulan cainé jani raksasa. Kéto dayan I Agung, kondén masih nyidang ngalahang I Anom. Né mangkin lanturang sampun pajalan né mangkin. Oh, ada Camar gelah nih, nah. Oh, ada. Dija Camar gelah nih? Saya tahu apa sih, dija tadi apa sih? sing peduli. Cutet pang gelah yang menjak ya. Bibi, jadi iringan gelah. Tangkil ring beling gaé, Arya Bongan. Pakai depan, kok gaé. Asapunapi kayun Gusti Agung? Pacang iringan gelah. Ayo, Bibi. Ayo, Bibi. Kurang, kanggo masih gedé sebenarnya. Ini tuni gedé, kok jang. Apa ya orang ini? Ini penonton. Oke, oke. Kenyal masih goyang cara bébék tuh. Ini, Bang. Coba, Bang. Wéh, buka kaca. Oh, ajan. Wah, ajan jalan. Oke. Ya, namanya makan. Ini ternyata kayak Oke. Saru. Hah? Kenyal aja grogi. Kayaknya liunan grogi daripada Itu, bro. Oke. Ja, pengap cang uling tengah bareng itu goyang, Bang. Kejar, Ji. Ada yang mobil mesin, tapi yang saru-saru nih. Oh? Ada mesin, Bang? Ada mesin. Kejar kan itu lah. Ini kuat kali sih. Ada masalah gitu, gitu. Masalah kayak Ratu Bagus itu. Ini kuat, kuat ya. Ya, kan. Ada masalah apa sih Ratu Bagus? Ratu ini udah tuh. Ya? Kan ini, bisa gede nih. Coba, coba, coba alih dulu, coba alih. Alih ya, alih ya. Hei. Hei, hei, hei. Mara cang ngertang ci beteka kelon ci. Eh, teka dija ci? Kamu nanya. Eh. Eh, kena virus TikTok nyamané. Nyamané men takon bener melah nyawab deh. Dija ci mara kiki? Kamu nanya. Begitu sabar, sabar, sabar. Sabar, sabar. Ngomong ya, nak cerik lagi harus halus, halus. Eh, teka dija ci? Ci nawang, cang saja kita bani. Sing tepuk kita bani dija. Héi, kita bani dija kita aja. Cang adi sing nawang, Dik. Dana. Kita mani Blahbatuh. Béh. Wéh. Blahbatuh harusnya kita mani. Gianyar nggak ada Bojong. Bojong dia. Tajam Bojong. Nih. Siapa, siapa madu, Mon? Madu apa? Nih. Siap. Eh, boleh, Mon, boleh, Mon. Masuk, Mon. Coba jingak. Iya. Nah, coba jingak apa di sini? Eh. Iki, iki. Nih, ini rajan tajam kéné-kéné jadi. Nih, oh, mari duduk. Program lah sebenarnya. Ini mana tuh pemati? Apa? Man mato. Eh,